البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب، كان فيقول البدع بيننا وبينكم. Bismillahirrahmanirrahim. Kita qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah al-babus sabi' wal ishrun, bab yang ke-27. Babu yubdi dhab'aihi, menampakkan dhab'ai. Dhab'ai adalah apa? Lengan atas dibentangkan, bukan disembunyikan di perut, tapi dibentangkan. Wa yujafi, yujafi adalah menjauhkan siku dari perut. Fis sujud, di dalam sujud. Baik. Intinya adalah hadis ini berbicara tentang disyariatkannya ketika bersujud itu tidak seperti sujudnya hewan buas, yaitu sikunya menempel di perut, tetapi sikunya membentang. Tentunya jangan sampai mengganggu teman tentunya ya. Tapi secukupnya. Iya, kalau orangnya banyak ya secukupnya. Iya. Nah, kalau Nabi karena sebagai imam memang apa sampai nampak ketiaknya karena agak membuka. Baik. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah al-hadisu at-tis'un ba'da salasimi'ah, 390. Akhbarana Yahya bin Bukair qala haddatsana Bakar bin Mudhar an Ja'far an ibn Hurmuz an Abdullah bin Malik bin Buhainah anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza shalla, bahwasanya jika beliau itu salat, farraja baina yadayhi, beliau merenggangkan di antara kedua tangannya, hatta yabdua bayadu ibtoi, sehingga nampaklah putihnya ketiak beliau. Ini ketika tidak memakai gamis ya, mungkin ketika memakai selendang dengan kain pelikat saja misalkan. Wa qala Lais haddatsani Ja'far ibn Rabi'ah nahwa, Ja'far ibn Rabi'ah menyampaikan hadis kepada saya seperti itu pula. Baik, di sini Imam Bukhari meriwayatkan dari Yahya ibnu Bukair, beliau adalah Abu Zakaria al-Misri. Yahya ibnu Abdullah ibni Bukair, Abu Zakaria al-Misri, siqah. Qala haddatsana Bakar ibnu Mudhar, beliau Abu Muhammad al-Misri, Mesir juga, siqah. An Ja'far, alhamdulillah dijelaskan dalam riwayat kedua, Ja'far bin Rabi'ah, dan beliau adalah Abu Syarahbil al-Misri juga. Jadi tiga-tiganya Mesir. Yahya bin Bukair, Bakar bin Mudhar, Ja'far bin Rabi'ah, semuanya Misri. Ani bin Hurmuz, ini pindah. Ibnu Hurmuz, beliau adalah Abdurrahman bin Hurmuz al-Madani, Abu Dawud, Asbatun Nasfi, silsilah Dhahabiyah sampai ke Abu Hurairah. Sanadnya sanad emas sampai ke Abu Hurairah. Ini Abdurrahman bin Hurmuz, Asbatun Nas, murid yang terbaik. Beliau adalah Abu Dawud. Iya, murid terbaiknya Abu Hurairah. An Abdullah bin Malik ibni Buhainah. Baik. Beliau adalah Abu Muhammad Al-Makki, tapi juga Al-Madani. Ibnu Buhainah, Buhainah ini nama ibunya, bukan nama nenek, tapi nama ibu. Dikatakan Abdullah bin Buhainah. Beliau sebenarnya Abdullah bin Malik. Malik ayahnya, Buhainah itu ibunya. Baik. Radhiyallahu anhu. Bahwasanya Nabi Shallallahu alaihi wasallam kana idza shalla, menunjukkan seringnya seperti itu. Kana idza menunjukkan keseringan. Jika beliau sholat, farroja baina yadai, beliau merenggangkan di antara kedua tangannya. Tidak apa itu? Sikunya itu menempel di perut. Nabi melarang karena itu menyerupai hewan yang menerkam, hewan yang hendak menerkam, hewan yang mengintai. Nabi melarang meniru hewan.
hatta yabdua bayadu ibtoi, sehingga nampaklah putihnya kedua ketiak beliau, menunjukkan kesungguhan beliau untuk menyelisihi gaya hewan ketika beliau bersujud itu. Wa qala al-Lais, ini Imam Bukhari mendatangkan penguat dari sanad yang lain. Cuma anak tadi belum periksa apakah ini riwayat Bukhari juga di sanad yang lain, anak belum sempat periksa tadi. Lais bin Sa'ad beliau adalah asbatul misriyin. Jadi ini memang sanadnya sanad misriyun. 3 orang sampai ke mana tadi Ja'far, yang setelahnya adalah madaniyun. Intinya adalah disyariatkan untuk ketika sujud itu menyelisihi gaya binatang. Bagaimana kalau melanggar? Nah, tetap sah, tetapi ya tidak sesuai sunnah Nabi, pahalanya berkurang jadinya. Tayyib. Ilahuna wallahu a'lam. Kita sikit-sikit aja dulu ya. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullahu khairan.